morning, nilhah pha ka nam mite ho, tunia hi video chomcha khat hin sem inge katin. Hiche video in sem diu chu ahile, jan hi a pat a thu kija jing, jan hi a pat a thu ihet jing u ahiuvin na. Meitei CM pa Khemchand hi, Lamka lang hin ahung gon hiche hi tin le ha thu puma tin ding nasatah in, jan hi jan a pung 3 a pat a chun nu ten gim le chol in duty phovah kei in apouvin, chuban le jingkah ahilou le sun chan a hin duty nasatah in dodalna in duty apouvin. Nute panlah dan hi kagel a le khan kapahcha mama jengin, hitobang a hi panlah ding hin. Ilolhin lou vang uva chu, itin jou lou vang uva chu, kipa umtah hin kithutoh dan, tobang a hi kithutoh ding hin hinla. Thil ibol ho hi ilolhin lou pau hiche bou hi puna umin, itoh ithan nauva chu koimacha kidem poi, koimacha kaseisetna jong ahipon, koimacha kanoisetna thu jong kaseina ahipon. Tuni thil kibol hi kei hin jingkah a pat a kei jong kapangin, jingkah a kon a kei jong hoitah ground level hi kaven. Ahile ithil bol dan u hi ahile, amaho hi lampi a hung lou diu chu ihetsau ahi, amaho hi lenna hung diu chu ihetsau ahiuvin. Na lampi a itin pau hiche ken kaga seinom chu, akanna behseh pon, chuban le phachom behseh in kahepon. Hinla henge, ahung ding deilou vetsahna jal a ibol hiuleu chu thukhat ahin na, hitobang a. Itin tahtah ama hung nom lou, ahung louna ding idei tahtah uva ahile, muntina hi ikithethang diu, airfield hoilai lai a chu thei ham ti ho hi hoitah chu hoitah. Lai hin toukhum leu hin ipi dinga hung chu ding ham na, iti tahtah uva le. Eihon iti tahtah lou ham ahiloule, amin maimai a hi thil ibol u ham jong kahepon. Eiho khancha nunchan hi ken jong kahethem thei tapon. Tuni chun ahile hibang a hi jingkah a kon a nilhah chan a hi nute hon duty nasatah in apouvin, gim kagim e kachol e tilou hitobang a hi apouvin la. Meitei CM pa hungin, Lamka sungin ahung lenglut in, akile doh kit tan. Hiche ipi ham khat vang hi, akikah in issue khat vang hi akijep in na, thil hi. Thil hi vang khat hi akijep e ti het di ahi jengin. Chuvang chu sei jong seidoh pong katin, ijou le nan ol het het diu tan tin. Laiya kaseinom pen chu, hitobang a Meitei te toh akicham jong kihilou, Meitei te toh peace tia sui ikaina jong umlou. Tunia Meitei khat, CM khat igamsung uva ahung lenlut thei kei kadatmo ahin, hitobang a min Meitei ten iji icha, inu ipa, ipu eithahpeh uva, eihon chu gelphalou a Meitei CM khat eiho gam a ihung lutsah pa ho pohnat umtah ahin na. Hiche hi kagel a le kathang jong atom ahin. Tui jingkah thilbol, kithilbol ho ipi mat lama kibol ham ti jong isei pong katin. Abol u chu aphai, itin got u chu aphai, hijongle ahung lut, itin uva ahung lut thei pa chu ipi mat lam ham kahepon na, hiche ipi kibolna ham kahet lou hin. Hitobang a hi Meitei CM ahung lut thei le, government a kon a, Meitei chapa khat, Lamka khosunga lut thei kiti, Lamka lut thei tah le vang chu thil jouse normal ahitai, thil jouse hi aphalang mano ahitai, amaho kikah in boina imacha umtapoi, amaho kikah in imacha umtapoi ti hi mi jousen agel ding ahitan. Koi in seinom, mi toh thanopna ahilou le, mi musitna na itoh kit u hitauvin. Hiche igel a le pona mite hin einuisat e, inung langa min issue eipeh peh jeng u chu eiho hi kihetdoh lou vang uva hi. Ingol u ham, ichih u ham kahelou. Angol ahi ti le la ching kit, aching ahi ti le la ngol kit. Eiho hi thekana bei ahiuvin na, thekana umlou te ahiuvin. Ijat kisei jongle, eiho ding, eiho hi phachom lou, ijat sei jongle hen, eiho hi angai ngai, ngai chon thotho diu, kannatna umlou ahi na. Tuni thil kibolna vang hi ipi ham khat vang chong suh inte ti chu ginchat umin. Akhonung vang chu ipi iti diu ham vang kahepon na. Jote le free tah mi hung lut thei tan tin. Ijat ning kiting boi jongle tuni mi kihou langa hung thei a le ima jouse chu plan fail gam hitan eiho dinga na, eiho dinga bol thei imacha umlou, plan fail gam. Tua sei di tampi um talou. Seiset ding um talou, seiphat ding um talou hi na. Video hi tam hung sei pong kati, chomcha na kahin sem got ahin. Kipa umin. Tuni nuten panla nau chu ilolhing lou vangin kapahcha uvin, hitabang hin gam le nam a dingin natong jing utin, hitabang a hin gam le nam a ding kipedoh jing utin, kei kapang thei poi, kei pang ponge ti umlou a hitabang a kitho deldel in pangkhom jing utive, kati nom in ahi. Tunia dingin hichan in video hi chai tang kahi. Video ve jouse nabon uvin kipa thu kahung sei in, akit lang le video ngai khon update ding um lang in update tange, nabon lamsei tauvin.